jewe gahuza Moyize ubwana ubushake bwanjye bw'ibinini ugutoranyije abakobwa bose bo ku isi
indahiro y'abashakanye. Jewe Gahumuza Moise ubwana ubushake bwanjye bw'ibinini ugutoreje abakobwa bose bo ku isi aribo turakaza shansi wa mugore waje w'uruwa kubana nawe kuva umunsi n'ibihe byose tuzabaho ku isi, mu bibi cyangwa mu byiza, mu bukene cyangwa mu butunzi, nzakomeza ngukunde cyane kandi urukundo rwakaze kuko ijambo ry'Imana ribivuga. Nzagufata neza kandi nzakwihanganira muri byose kugeza tubwiye hejuru. Nzigiranye imbere y'Imana imbere y'itorero ryayo, Mana uzabona. Ongeza sauti kidogo tuweze kutulia tafadhali. Sana. Hizi pete ni alama za upendo wao wa kudumu. Vile hazina mwanzo na mwisho, hivyo hivyo ndio upendo wenu utaweza kudumu mpaka Kristo akuje kuchukua kanisa. Basi ni wakati mzuri, ndugu Gahumuza pamoja na Fracas, kuvalishana pete na kuambiana maneno ambayo unajihisi ndani ya mioyo yetu. Kama ni nyimbo, kama ni maombi, kama ni neno la Mungu, utatumia kile ambacho kiko ndani ya moyo wako. Asante. Naweza kuchukua. Shimwa icyubahiro kubwo uyu munsi hano usoreje kandi tubivuze imbere y'iteraniro ryawe. Turagushimiye uhimbazwe muri byose kandi turasaba ko uzatuje imbere, uzotubashishe byose n'ubundi waratubashije, yatushimishije hejuru kuri byose izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Basi Fracas pia na utachukua pete hii na utasema yale maneno yako ndani ya moyo.
Asanteni sana. Karibu. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tunasema ni asante. Usifiwe milele, usifiwe milele. Hakuna Mungu kama wewe. Asante kwa uwepo wako na neema kubwa, Baba wa majeshi, kwa hawa wawili walipo Baba kubaliana kuungana Baba katika ndoa takatifu. Baba wa majeshi, utukuke milele, uhimidiwe milele. Basi tunatamka baraka Baba wa majeshi kwa hao wawili wanaokubaliana kwa ndoa hii, kwa familia hii ya Ndaumuza na Fracas. Baba Mwokozi wa maisha, asante Yesu kwa furaha tele. Asante Yesu kwa hao wawili wale Bwana wa majeshi, ingia katika hatua ya ukweli tena Bwana wa majeshi ya ukamilifu wa ndoa. Huku hivi ndivyo kukamilika kwa ndoa. Utukufu wako milele Bwana, tunaweka mikononi mwako, tunawatii Bwana katika mikono mwako. Uwabariki, wajalie, uwafunulie Bwana wa majeshi mengi mema, uwawezeshe kuendelea kujenga kwenye mwamba ulio bora. Baba wa majeshi, ukiwakinga, ukiwashindia majaribu, mafuriko na mvua na upepo. Baba wa majeshi, kama vile neno lako lisema, wabariki kwa mali, wabariki katika njia ya ukweli na uzima, wanayoianza kwa kuendelea kuwa waaminifu kwa kila jambo. Bwana wa bakiranutse komesumani na ukukiranuka ibada simana data gitare bikomeye twameneneza Yesu ko wajuje gukiranuka walibiriye Yohana uramubwira ngo mbatiza kugira ngo soze gukiranuka rwose. Asante mwene Yesu ukabavandimwe basoje gukiranuka, bashoboze gukiranuka rwose igihe cyose bazaba bakiriho. Gasani imbuto z'umugara y'abana babo, gasani ibyabo byose bafite, nami natubanira bo muri urugendo rwo kuja mu bwami. Izina ryawe rihabwe icyubahiro, ni mu izina rya Data twese. Amen.